Bhotani emakhaya uyanibulisa uNcedile Sawule. Incwadi unyana womntu ndayibhala ngo1980 yapapashwa ngo1989. Ndincedisile ekuyenzeni umdlalo wetelevision. Umahluko phakathi kwezimbalo ukho. Kwitelevision kuzanywe ukuba umoya womxholo wenovel ungalahleki. Kufuneke ke kuqatshelwe ubume beemeko ezilawula itelevision ezifana nobhalo lwedrama, ixesha, imali nabadlali. Itsho ke ngoko idrama yetelevision evela kwinovel ifane nebali elidalwe ngokutsha. Aziyi kufana ezo zinto ke. Ubuntsobi bona buya kubonakala. Amahlandenyuka kabantu zathu ezisindisa kwiinzipho zomthetho ongenalusini. Hlalani ke nithi zava ninamlisela nanimthinjana. Nani nonke bathandi bedrama. Nibukele inamba isombuluka unyana womntu. Kwakusentwasahlobo ukuqaphela kwami iingxaki zomtshato wam. Ndibukhumbula kakuhle obubusuku. Bendithe rhoqo ukusebenza de kube sebusuku kwezo ntsuku. Kaloku besilungiselela i-audit yowona mxhasi wethu omkhulu. Wonke ke lo msebenzi inkampani yayubeke emagxeni kum. Kuba kaloku kwakusekumbovu ukuba ndenziwe idirector yale nkampani yethu. Ndandizimisele ke nam ukuba ndiza kuwenza ngobunono lo msebenzi. Ndixakeke ndinjalo. Nenkosikazi yam uDora yayimaxhaphetshu esibhedlele isebenza iiyure ezinde. Kuba kwakunqongophele abasebenzi kwaye nengingqi yethu yayithwaxwa zizidubedube. uDora wanyamezela. Ndicinga njalo phofu. Let's move it. Let's move it. Let's move it. We can't lose him. Hello? Intoni? Okay, ke ndiyaziva. Dora, ndandiphiliphi xa sigoduka? Akukho ngxaki. Hey, ndiyabona uba ndiyoyiswa kusebenza ii-hours ezininzi. Mhlawumbi ndiyaguga. Aba bantwana, yazi, omnye wabo bena-16 qha. Ke uyilungele mosimoshwara. Yazi ngamanye amaxesha ingathi sichitha ixesha. Ndidikiwe yile violence, Thandi. Dora,
Umsebenzi wethu ubalekile. Ensenza kangako sinakho. Salahlekelwa ngabantwana abathathu. Kodwa inene andiyazi. Into ongayaziyo. Lento yenzekayo apha kum. Yazixhoxa ukusifa umuntu engathi ngiphelelwa ngamandla. Ndilahlekelwa nalithemba. Kuyafuneka uba ukhe uphumle wena. Anyway, masambe. So sala noba yithotho. Come on, Thandi. Imeko yethu iyasivumela. Nomhle. Mamela ke. Uxolo torho ngoba uhambe late. Bencinga uDoro uzabe sefikile ngoku. Asikhathazi bhuti akho nto. Selekile isophoro yakhe untodana. Ulele ngoku. Oh, okwakho nokukasisa ukutya kupha eovenini. Oyinoba sekubo imile ngoku. Okay, mamela ke ndikubizele itaxi. Ikulindele pha phandle. Hayi bhuti, kukufutshane. Ndingazihambela ngeenyawo. Hayi ingozi leyo. Ungakulinge tu. Akulungile mandithatha ibheg. Okay. Okay, my boy. Molweni manenekazi. Nansi ile cure. It's from me. Inkosi. Thandi. Ixesha lisasivulela. Ungxamele ntoni? Dora, mama, sigodukile. It's getting late. Into andifuna ugoduka. Please, Dora. Come on. Why, Thandi? Into sisebenza kabuhlungu. Mna anyani andikafuna ugoduka. Ndisonwabile apha. Well, xa ungafuna ugoduka ndiyakushiya ke mna ke. Kaloku mna ndidiniwe and ndifuna ulala. Masambe. Bye-bye. Hi. Singeqala bona nje yazi. Sebenze kodwa kwa late. We had emergencies. Okay. Check out works over in, okay? Ntoni le? Kukutya uthetha ukuthini? Ngathi kokwenja. Noba kwamile kaloku kudala kuseovenini. Ucima mna zawutya le nto? Ayike ayongxaki yam le. Anditshongo. Unomhla ndiyazi ukuthi engawugqumanga ngefoil ukutya. Ufuna ukwenza ukutya olubhetere? Asomsebenzi wakho lowo. Unomhle umuncu. Ndiba unigxothela le nto. Yini le? Ucinga gxotha umuntu ngenxa yokutya? Nakhona umuntu ebegcinele umntana wakho ungekho wena. Sayiphinda kangabi nale nto. Ndisebenze late. We had emergencies namhlanje. Ndiyayiqonda loo nto leyo. Kodwa unokutya luthe phu. Ungakhanyeli. Yaliva lona elivumba. Igazi ne-antiseptic. Wathi ningazosela apha endlini ke? Beneglass enye qha. Fonela uThandi bawucima ndiyaxoxa. Izothatha ndikukholela. Qha unomhle ufonile esithi ufuna ugoduka yena. At least nomuntu omnye o-reliable apha kulomzi. Dora, mamela ndine-auditing eninji ezayo apha. Uyayazi into yoba ndizawubuya late kwezi ntsuku zizayo.
Awunotisanga phofu nami into yoba ndisebenza late kwezi ntsuku. Yiyeke lento ba ndithi ndibeka le ube ubeka le wena. Usike wathini kakade? Ininzi into efuneka sithethile thina sobabini. Kwaye le ntwana le ayizokhula ngaphandle kwakho. Kutheni lityala lam uNomhle xa hamba late? Ndikuxelele nje, we had emergencies and 3 boys died. Uthini ngowakho nyana? Uthini ngam? Uthini ngomtshato wethu sobabini? Uphelela apho. Awuzishiya enyanyeni into ephambili kuwe ibebutywala qha. Ndiyakwazi under pressure njengam. Andiyazi nisiqhamba ngantoni. Awukhathali. Ndiyakhathala. Ndiyazi unzima umsebenzi wakho. Wazi ntoni? Yonke le mihla kaThixo udibanisa amanani. La manani wakho ayokungcolisa phofu. Ayokugabhela. Ayopha. Amanani wakho bantu. Awa. Kungalomzuzu endaqondayo kuba ingxaki yethu inzulu kwaye ibanzi. Kwakufuneka ndithathe amanyathelo aqatha ukucima lo mlilo uphakathi kwethu. Ndandingazimiselanga ukuxabana naye. Yiyo loo nto ndaya kuzilalela esofeni ke. Okokuqala okwaba ngumfazi wam. Aw. Nasi documents ezazinida kule meeting yakho. Okay. Axola manje ngoba late. Ke kafuneka ndihambise umntana esikoleni ndimenzele into ndityiwayo. Ndisana ixesha lokufa. Oh hayi. Hambe emeetingini yakho ndizokuphathela apha ikophi. Hayi. Social science noziqhamukani? Noziqhamo lo. Bantu. Ungabe iphi wethu kangaka? Ziveke okanye zinyanga? Hey, busy man. Hey, ndifane sitsho phofu nami. Ndibethwe zezi exams. Ke ngoku uthi basizobonana ngelunch? Namhlanje? Yeah. Okay, ndithi ke ndijonge. Kodwa ingathi ndine faculty meeting. Kodwa ke ndingalenza ithuba. Okay, khama kancane. Okay, singadibana phi? Noba kuphi? Yazi nje basihamba apha nje. Khumula imini zethu zakudala. Wethu, yazi uDora, wayengafundelanga kaloku into yoba makahamba ahlala endlini. Befundela into yoba makahamba phangele. Yena unyana wena umdala ngoku. Hey man, ingathi akawuthandi njalo lo msebenzi wakhe. Inesini? Isegazini apha kuye. Qha ke ingathi khona lengxaka nayo andiyazi uba yintoni na. Kaloku abanye abantu ubomi abukholula kubo bantu. Andiqondi ke ngoku. Awungeqondi wena. Uthetha uba mhlawumbi mna ke andimoyanga? Ngokonto ndixelele yona. Noba ikhona ingxaki. Kuba indlela siphethe ngayo, ayi. Ndicinge njani ke? Bantu bahlukile abufani. Hey man, lo mntu sithetha naye une-nurses diploma kwaye kokwabo bame kakuhle. Yintoni kenye? Ahlale phansi ukuchazela kahle ngikagqiba ukuthetha nawe. Bantu wena uthe kratya kunaye ngokwemfundo. Yena kufuneka kusokolile kwaye yonke le mihla ubomi kuye ngumzamo. Angasikahlala ekhaya nje. Ndim lo ndikhona, nondoda phela ukhona. Intoni enye ayifunayo? Andazi kaloku. Noba khona nje into ehlupha ingqondo yakhe. Hayi, noba ikhona ke nyana. Ungamfunela icebo nje. Yhu, akafuni nova apha kum. Ngabhetele wena uthethe naye. Hayi kaloku, ayinolunga loo nto leyo. If unokwenza njalo, uyayazi bengayifuni kwakudala le nto yethu. So if unokwenza njalo ngenza uwesa izinto. Yho, ndicingela nje undoda phela uba unokwazi ubomi bethu babunjani na. So ucinga ukwenza ntoni ngoku? Zawuthetha naye. Zaba sathini kuba ngumfazi wami kaloku. Bantu, usamthanda phofu? Samthanda? Andazi ma. Sike ndadideka ndiyacinga uba mhlawumbi noba ndicingela nje unyana wethu ndoda phela. Funeka uqiniseke ngento oyenzayo bantu. But I'll always be there for you. Okay. All right.
Ndandiqala ukubuzwa lo mbuzo ngqo ukuba ndizamthanda nawo umgama. Phofu ke wayenyanisile unoziqhamo kwakufuneka ndiqinisekile ngento endiyenzayo. Inye nje into endandiyazi yokuba ndandisabhidekile. Kodwa okwakusenzeka kwabangela ndithathe amanyathelo ngoko nangoko. Bantu. Hayi. Nazi la report uyifuna mfundini. Ufuna sithini sijonge? Aish. Okay. Yabona into neRob? Ya akho nix wena. Akho nix. Emanjonga. Kukho la test yecricket levikizayo. Afuna uke uphume uye khona yazi kudiwana nabantu nje mfundini yazi. Yebona le audit ingaka? Ah, kamani yazi usuku nje lunye nje mfundini. Yazi ukuphume nje uziphumza ingqondo man. Well, sake ngicinge ngaye. Jonga lapha ke. Utsho uba uyayi. Nizokuzamela itikiti ne? Okay. Okay. But izise yona report le masi. Ah, mfundini, tebo usafuna man unjani kanti? Hey. Into onisofuna usebenza njalo nje. Ha? Ndana kakabuyi. Hayibo. Udora kwafi ngayi? Okay, ndiyaza ke ne. Yo. Le ntwana yami akabuyi esikolweni. Eish. Bona lo mfazi lo. Nene ngizambulala nyani lo mfazi ngoku. Hayibo bantu kaloku mina. Ufanele ibile ntwana? Ngibonile iphuma nabanye abantwana bebheka ngapha yana. Kufuneka uqonde ngalo msizathu umsebenzi wami ukubajonga abantwana bami. Mfondini uthi uyibheka ngapha mina ndibheka ngapha kanti ngapha ndayithini lo nto le? Isizathu kaloku baninzi abantwana besikolo baphuma bebaninzi ngapha ndibonile ibheka ngapha le ntwana yami. Akhangela abantu noba kuphi ke ulahlekile uzayibeka apha mfondini. Abajonga abantwana batwana babephuma. Ha? Abajonga Tena ngenyawo nje. Mina ngiyancama uma. Eish, yabona? Ja, wanneer wil je even zijn? Yafuna iyafam? Mali makuvizile. Okay. Mamela kenza kulanda ngomse esikolweni. Nini? Phamba siphume. Okay. Okay?
hamba uthatha ukutya kwakho phaa endlini ke. Nomhle? Bhuti. Udora kakabuyi? Bhuti. Ngeli xesha? Okay. Ungandenzi. Ngifuna uzibona ndisenkathazweni. Sibona qala. Konke iza kwenzeka. Ukhathethe ngami kuwe? Izolo utshilo uthe nikhe nahamba norhabula nje kancinci. Ncinci. Hayi. Not kancinci kakhulu ke ngoku. Kakhulu. Nditshilo mos. Enye into yothi usebenza nzima kula trauma unit. Sibona into ezingamasikizi. And ke uDora akanawunyamezela. Kuba ke akanamandla. Akanawumelana la meko. Uzabona kakuhle xa senigqibile ngaye. Khawutsho uphi? Uphi man? Kwasimhlekazi. Into engisamfunayo. Dora? Yintoni walapha? Bengamele ukhanga lo mntana? Thixo wam. Ndilibele umntana wam. Uyazi uba ndimfumane iyandazi esitratweni yedwa? Unjani phofu? Kungona umbuza loo nto mani? Ndicela uxolo tu bantu. Ndimlibele. Ulibala umntana wakho. Ubhadlile nje phofu? Ubhadlile? Yange ndifumane enye idrink, yazi? Ufumane enye idrink, ufuna uncedo. Hamba. Uncedo lakuloni. Ngathi nguwe unida uncedo. Ufuna uncedo, hamba mani. Utheni uzondiphoxa apha? Ufika nje kwethu endlini. Qobelela imigodlwana yakho. Phumwa. Andizoyenza loo nto bantu. Andizoyenza. Awufanelanga ngumzali masixa unje. Ufuna ndenzeni? Tyhe, indoda iphela yena uya kwamalume, wena uyahamba. Uyandiva? Umnyanam nje naye. Uveka usitshiwo, udlula ngendlela, uyandiva? Uveka usitshiwo nyhani. Uzama apha kude kube nini ke ngoku? Uza emsebenzini unxilo lolo hlobo. Ngena mani. You wish. You wish nyhani. Hleli nje uphethene nebhotile. Abantu bona bathi ndinesetheni khona. Sehlele shushu njalo. Bakisha. Wena ubangela bani ufike kwezi zigqibo? Ufike ngelantshi emsebenzini yokubonisa indawo yakho entsha. Ucimba ungubani wena bantu? Undenza into yakho yokudlala ne? Man. Unyaka uphelile ndikunyamezela. Akuva mos. Yaza ukuyazi lenkinga enkulu. Kudala ndikunyamezela. Ufuna ngithini kanye kanye? Utheni ungangibulala? Ungikhuphe kule nhlungu. Uzothetha kolo hlobo. Umntana uzavuka pha. Angikhathali. Indlu yami lena, ikhaya lami eli. Mama lapha, sukuthatha into ongayaziyo ekubeni ungakhathali. Ungasikhathalele wena siqu. It's not fair. Hayi boy, it's not fair. Mama lapha ke sisi. Ndifuna wena uzihlalele nami ndizihlalele. Uyayazi akekho umuntu endimthandayo ngaphandle kwakho. Uyandiva nthini? Bakisha. Nomhle, ngizakubona ngomso. Kulungile bhuti. Dotpel, masam.
Mama ukhona ndondata. Ha? Le nto siya nam kwamalomo uvisile. Ikhona wena into emkhathazileyo phaya ehospital. Ungakhathazeki uzawuba right. Masihambe ndifuna ufika kuse-early phayana. Nangona zaziba mfiliba ezinye izinto, into eqhelekileyo ke leyo xa uneengxaki zomzi. Ndaqonda ukuba mandibalekise unyana wam abe kude kuthi. Kwathi kanti ndivule umsantsa phakathi kwam nenkosikazi yam. Inqwele egoqozayo yakwaNtshabalala yamqweqwedisa yayakwela naye emadini. Lihleli lizwe. Kungani na ukuba umtshato wam ungabi nje? Phofu ke kuza kuke kuthi qabu. Lo moya walapha nobubele balapha kwamalume buza kuwacima amaxhala okwexeshana nje. Ixhala lam ngoku linye ngundodi phela umntwanam. Athi ke mna. Akazi yena mama tata. Ndiyabe bhetele. Umnandi yazi pha kwamalume wakho. Oh. Andifuni umama acinge uba ndimbuya ke tata. Hayi akacingi. Uyakuvuya xa ndimxelele. Uyatshayeke nayo imfana exhala. Unoyena kweteni. Ukhulile mfowami. Ke. Molo nyana. Ke kunjani nyana? Khona malume. Ke. Amakweteni.
hayi ungaxhali wena uzokulunga. Hayi ngiyavuya wena malungu uzabaliliso pha kuye. Make siziphozise ngetibeti. Inkosi wena. Eke emtshana ngiyaqonda nokomtshana wami wena into ba uzimisele kangangoko into ba umenzele okona kulungileyo umzukulwane lo wami ndokuphela. Kunjalo nje lonto andithandabusi. Kodwa ke mtshana noko uyalufuna uthando lukanini. Kaloku ayikho apha emhlabeni mtshana into egqitha uthando lomzalikazi. Lo lwathando olubangela ba kube kumnatha ophakathi komntana kunye nonina. Hayi ndiyakuva wena aunt. Lo luthando kanye angalifumaniyo olo. Usoloko elilolo. Yile nto kendiqumba mandimzisa apha kuni. Hayi ke ufikile esitishini mtshanam. Kaloku uzukhumbula uba siqale sakhulisa wena lo. Uyabona nina? Yayibona into enyenza kule mntana. Animtyisi. Cekethekile umntana. Inyeke into ezayenza ke mtshana. Hlohla umilimili umntana mina lo ekhulekayo atyeba bengaka uzobona. Yiyo loo nto andindiqonda uba yabona ke wena nguyena mama pha kuye. Kodwa ke mtshanam kunjalo. Nokuselula umzukulwane lo usalifuna wena into yokuba nokahlale nonina wakhe ebuqu. Hayi uzawuhlala naye wena qha zikhona nje into ezithile ufuna ndizilungise noDora. Emva koko zakubuya ngizomlanda. Hayi ke sizawuzama mina nonyokolume wakho lo simkhulise simgcine kakuhle inene. Ngiyakufungisa amazize phelele uyawuthe buya unina zomlanda abe kumqaba igqabi levilika. Hayi wena intwana zalapha ziza kumjonga. Wena ke uzawujonga ngubani? Mna? Hayi angangxaki mna. Ungakhathazeki ngama lo. Hayi wena ucinga ngenxa bandilapha emaphandleni andazi into. Kanti ingxaki zemizi ziyafana. Malume lento ingaka wena beningafuna ukuthwalisa uxanduva yaqonda? Hayi wena phofu kwalento ba undithembe ngobomi bonyana wakho ikwankulu naleyo. Malume mandithi kuwe uDora akalawuleki. uDora akamameli. Wena uyamamela kuye? Ndiyamamela malume. Kaloku noko andiyo laa ndoda okuthiwa ngozwi lakhe. Kaloku ngumama unyana wam lowa. Bantu mtshana imibuzo yam ingakothusi. Ndizama nje ukuncedana nawe. Hayi ndiyakuva wena malume. Uyeqinisela ngoku. Unento entsha ngoku yongalanda umntana esikolweni. Uyazi ingozi enjani ke leyo? Uthetha ba ke mtshana lonto inobanga ba kuphela uthando. Kutheni Thandi? Ndinida ikhampani tu? Dora nawulunga. Jonga Thandi. Umoya wam uphansi kanjani? Ndisebenza imini yonke namhlanje ndidiniwe. Andifuna ndawo tu. Just one shot tu. Show me am. Hayi. Ndingakunceda ke yonke into ofuna ndikuncede kuyo. Kodwa wena Dora kuyafuneka kufuna uncedo. Uncedo? Andifuni uncedo mna. Ndifuna nje umuntu woncokola. Umyeni wam umke nomntana wam. Andibazi baphi. Akayazi indlela endihlupheke ngayo. Dora please. Kulungile ke ndiyeza, but just one drink, okay? Okay. Mtshana ingathi ngowulala nokindlela yakho isende. Hayi malume nawulunga kuba kufuneka nise-ofisini ngomso. Bantu ungakuhambe noDora nje niye emntwini. Emntweni? Hayi ndithethe counseling. Tyhini malume. Uthi khona ningayithethanga na kuye? Kaloku mtshana ukwazi umuntu itya uDora. Naye usalufuna uncedo lakho. Malume ayikho eningayenzanga. Ndenza ngokubona kwami ngoku. Kumohlukanisa nomntwana wakhe? Kulo mntana kanye ndimncedayo lo. Andazi mtshana kodwa inhliziyo yomntana izawukraza kabubini. Hayi ntombi. Into onozibulala ngaka ngotywala. Ukwingxako nayo? Yandothusa into yokuba unibuze loo nto ngoku xa. Into engxaki yakho kanye. Ingxaki yam ngubantu Thandi. Hayi andiqondi ke leyo. Umyeni olunge kangaka? Uyavakala into yokuba awuyazi le nto uyithethayo.
Uthetha ukuthini? Ucinga njengobantu na? Ucinga uba ndilinxele. Kanti akunjalo ke sana. Ndifuna nje ukuphathwa umfazi. Upho bantu? Umkile. Ke nonyana. Malume ndigqibe ekubeni uba ndimfunele indawo yakhe azihlalele. Onake. Ingelam lokugqibela yena. Uza kumnika yonke into ayifunayo? Ayikho into ayifunayo ngaphandle kwezijobanalisa nje. Njani? Ndivelana nawe. Andazi uba lo mntwana uzawuxelelwa njani na. Makangaxelelwa ngoku. Kodwa ke mtshana ndisekwelo uba lala. Kulungile malume kodwa ke kwafuneka ndiqale endlini phambi ndiphangele. Hayi kulungile njani namsebenzi. Kucacile mosiba unwabanga nale ndoda yakho. Kutheni ungayidivorce nje? Ayikho le nto ithethayo Thandi. Lo mtshato uthetha lukhulu kum. Enye into ilifa lam liphansi kwethu. So libala. Yinyanzele kaloku indoda yakho nixoxe ngalento ngoba unakuphila ubomi obuphilayo. Ucamba fana ba uzawugoqoka. Anamandla lo nto mna. Enye into abantu unguklefa. Dora, akunawuyivumela uphila imeko yobunxilakazi. Unekamva eliqaqambileyo. Ngendisithini? Ujongane noTshaba lakho ngqo emehlweni. Ungathi sisawugqiba uthemba wena ngamandla bengosityafisayo. Hayi yomelela man. Utsho endodeni. Mamela ke. Kwamalume ngomsoza siphatha kahle ndithi? Ewe tata, cela mama ndimthanda va. Kulungile. Ngomsonza wambe kuseni awuzombona. Nceda ubulisa uma. Kulungile ngizokulibala. Ya, lala ke boy. Lala ne? Sure. Kusasa ngemini elandelayo ukubuyela kwami ekhaya ndafumanisa ukuba akukho nto imothusileyo uDora. Ndandikhe ndive ngeyantlukwano yamakhaya nabazali njengonobangela wokungavisisani kwabatshati. Kodwa le yam ayinjalo. Undoda iphela ndiqonde ukuba mandimbalekisa ayekufunda kwamalume ngenxa yesisimo sikanina. Ndisenzela ukuba angakhuli enomfanekiso ombi ngathi. Phofuke amanyathelo endigqibe kuwathatha ngoDora, mhlawumbe yakuwusindisa umtshato wethu. Andazi nam phofu. Sakufonela later ke siyokhangela indlu yeva. Yaphangela namhlanje? Ake sabonana late. Aphumdala. Khona. Nwabeni, uthe uyakhumbula cha. Ungcolile yazi. Ungcolile. You bastard! Siyaqola. Nkosisi. Ucimbi wendlu menjani? Okay, sikhona. Thank you. Mhlekazi. Okay, fine. Amela, do you know my mom also here overseas? We're here for 6 months and she needs to go in. Yeah, rent is qhayabe. Sakuyijonga ngelunch. Khawutsho ke I diary yami yona ime njani? Oh, unenhlanganiso?
and nonoziqhamuka nibefonini. Qhamuka kufonile. Uthini? Uthe funeka ungifonele back into malunga nani nomabini. Okay, fine. Samfonela ngoku. Thank you. Hayi Mskani. Mamela ke mandiyenzile ke ne. Uza kuthini ke ngoku? Ndimfunele indlu okwethutyana ba makazihlalele. Hey, kodwa ke ngathi mandizitsalela amanzi. Ndizibizele ingxaki enkulu kakhulu. Definitely yeah, izawubuya. Phofu ke into endicinga into yokuba inokuba mhlawumbi ndizifake kuyo namgalagada. Ndisifake engxakini enkulu. Yeah, ndiqonda loo nto leyo. Hey, kodwa mfundini ngathi kunzima. Nangona ngiqonda nje uba ndizitsalele amanzi nje. Izaba nzima nyani lona. Kodwa ke sabasathini uba ithemba lithemba man. Hey man, singadibana ngelunch? Hey, asinolunga udibana ngelunch kaloku kuba funeka ndihambise uDora aye phaa kulandu le ndimthengele yona. Mamela, ungatyhafi va. Utsho xa usengxakini. Mahanzi utyhafi mamela ke sawuphinda sithethe va. Okay. Okay. Bye bye. Thetha nabantu. Ndikuvile umxele into yoba sizawujonga indlu. Ifuna loo mntu loo nto phofu. Hayi, itshomi nje yethu esiyithembileyo. Nawe uyamazi. Womnye ziyotshomi zakho ne? Ndiqinisekile akonto nalo phofu angayaziyo ne? Dora, please man, please. Bantu, ucima ugxotha abani kanye kanye? Mamela, khawuzibambe tu. Nguwe lo ungandifuniyo emzini wam. Thethwa loo nto man. Nguwe lo uthathe unyana wam wamhambisa ndingayazi. Kutheni ungandibulali bantu? Ha? Ndikubulale. Unayingqondo nje phofu? Yafani ngathi undibulele nje. Undibulele ndihleli. Ndikhuphe kule ntlungu ndikuyo man. Mamela, akho mntu ulwa nawe apha. Wonke umuntu ufuna ubuyele engqondweni qha ke. Bantu. Yintoni isizathu sakho sayo yonke le mfishi-fishi? Uthi ukutheni na wena? Undigxothela ntoni? Khandigxothe. Into endifunayo uba unyana wethu aphile kakuhle qha. Unyana wethu? Ingathi wena sana sozifumanele omnye umisizathu ne? Damn it man, ayikho le nto ithethayo uziva? Uphambene? Masambe ntobusa indlu qha ke. Masambe. Masambe. Andlela njani? Kuwe. Kodwa mina ndifuna ubuyela endlini. Hayi, ndifuna ukuzihlalele ngoku. Okay. Xa kusitsho wena, chaza uyazi andizophila ngathi ndisetolongweni. Uthethe ukuthini? Ndithetha into yokuba ndizawuphela le ndlela mna ndithanda ngayo. Yeyiphi ke le? Azokuza apha, ndingakumemanga. Uzawufowuna phambi uba uze. Angamsebenzi naloo nto leyo. As long as uzatshintsha isimilo sakho wena. Enye into, ndifuna imali. Sayifumana. Ndifuna i-checkbook. Yeah. Credit card. Emanzi azifumana zonke into ozithethayo. As long as uzajonga into phela qha wena. Okay? Azinto ndikuxelela yona. Sendijikele nje ngenxa yakho. Sekulithuba ndizama ukuthetha noDora ndingamfumane. Phofu ke kundicacele ukuba ukwahlukana kwethu kumnike ithuba lokuba impuku yedladla. Ngaphandle kokufuna ukumngxolisa ndandinqwenela nje ukumbona njengomfazi wam. Ukunalo umfazi ngamadoda.
Okay. Zifike nini? Sifika ngoku nonoposi. Ekuseni kangaka? Hey. Wow. Ebhuti couch. Unjani kodwa undodi phela? Awu. Unwabile nomalume pha. Babedlala icricket ufika kwami. Wow, zamandi zondaba. Hayi zaphinda ndombona wena. Ewe. Unwabe gqitha. Chinitsiza. Ngiyaphela Musa. Chip. Akakho. Mamela ke nomhle. Ngihamba nje emsebenzini lapha. La shopping list ne grocery ngizayenza lunch time. Nansenye ke futhi shopping list. Ndikangaka? Hayi futhi izinto ezingekhoyo nje apha ekhayeni. Ngigqiba ngosilawa. Futhi uze ungayilibali i-dishwasher unyenela lova sizitya. Sure. Yabona ke ngo funeka kuguzulwe njenge-trust ngokukhawuleza thu. Bantu imali yakhe leya. Uyayazi nje uyitya kakubi. Oh. Kwafuneka simsuse njenge-trust angabikho semalini tu. Yilento kanye bendiyicinga ke kuze yonke ke ngoku into icontrolwe ndim ngoku. Bantu awukwazi ukwenza loo nto leyo nje. Andikwazi mfondini. Funeka ujinke le clause le u2.4. Kaloku bantu mamela nalapho kufuneka ubungqina bokuba akaziphethanga kakuhle. Unabo ubungqina? Ngoba nothanda na, ha? Ngoba nothanda nabo mfondini intoni le? Angamaphepha nje la mfondini jo. Oh okay okay. Amanye khona pha endlini. Okay. Yandiva? Akho venkile angathengi kuyo. Yimpahla, butywala, ukuba yebotywala kukutya. Ndaphela ndibhangile nje Mos. Uqinisekile ngalento? Ndiqinisekile mfondini. Ngumfazi wami lo. Uyandiphindezela ngoku. Bantu andifuna ungena kwingxaki zakho nomzi wakho. Kodwa kufuneka ndazi into yokuba uyalungisa lento yenzayo. Mfondini ndiyalungisa. Kwaye ke ndigada ilifa lakhe. De abesengqondweni. Okay. Jonga ke bantu. Ithi le clause u2.4 A, provided that they are married, and B, that the spouse acts in good faith as in trustee in the administrating thereof. Itsho ke le clause. Sisatshatile nje. Ndabona mandithini ke. Mfondini kwafuneka ukukhawulezisa kuba ndicingelana le ntwana yam ndokuphela ke ngoku.
Kulungile ke. Ndakwenza njalo. Kulungile. Bantu. Kufuneka uDora eyazile lento. Man ke nixoxe nomabini man. Yemfondini zamfumana kunini ndimfonela? Ndimfonela endlini, ndimfonela ehospital. Phofu ke ndizawuphinda ndimzame. Okay. Kodwa benini mfondini ndenzana nento enye le. Hi, Tony. Kunjani? Ndiphelele. I-shift binjani? Ibhizi kakhulu. Okay. Okay. Ukungahlalelani kwam noDora endaweni yokusidibanisa kwasahlukanisa. Kum lo mthwalo wawungasindi emagxeni nje kuphela, koko wawulelitye engqondweni. Udonga xa lukekele kungcono luwe man. Kwakuzawufuneka ndimele kude ke xa luwayo, kodwa njani ingekwazi ndandiza kuyibamba ngomsila nje. Kufayayo. Kuwe mfazi, kunjani? Ndona wena, bani lo? Ufazi sawo umuntu othatha naye efonini. Hayibo Dora. Awundiva nami ngoku? Bantu, ngo? Hey, ngileli late phezolo. Ndingakunceda ngantoni? Benifuna ukubona mani noba kunini. Ndingeza ngaliphi ixesha? Okay. U-10 mhlawumbe namhlanje. Okay, kulungile. Sizofika ngelo xesha ke. Dora? Benifuna ukuthi enkosi bandide ndakufumana.
Thembi? Mamela ke sisi ngizakhe ndithi chalala ngabo 10. Okay. Ndibuye phanga ngo-12. Ndicela uzundithathele i-messages yaba. Kulungile. Ukwakho bapha phandle? Phandle? Yo, i-weather man. Ayinhle man. Ngase umuntu ayilwandle ubona nje. Yo. Okay. Game class. Yeah. Ukusukela ngalomzuzu laba ngathi liyacotha ixesha. Kwak. Dora madoda. Ingqondo yam yayingasuki kwingcinga yokuba ndiza kufika ekuyiphina imeko. Ingaba usakwazi ukusini na ukuncumela umyeni wakhe. Kodwa kuyo yonke into eyenzekayo elililinge lokugqibela ndizoxoza omnye umphili. Inhle indawo nezandla zayidalayo makube zihle. Vuyo uloliso lam, vuyisa umphefumulo wam. Dora, uyinkosikazi yam. Kukho umuntu apha? Dora? Kanjani kusitafika ngapha nje? Ha? Dora? Dora? Vuka man. Ngicimba zohambile. Nguwe? Uzothina apha? Ubucinga mngaka? Hayi wena. Kavuke ke sisi. Ufuna ntoni apha abantu? Ufuna uthetha nawe? Ujonga ntoni? Ndifana nawe? Uchitha ixesha lakho yazi. Akukho nto uzayenza ngale situation. Ingani ngothetha le nto izeleyo emva koko kuphume ngalamnyango. Kulungile noba uthetha ntoni na. Kodwa ngicela uphulaphule please. Uzawushumayela into engenasiphelo. Uthi nansi ntoni? Zangwa. Angixamenanga nawe torho. Nesimo ukuso angisazi basenziwa intoni na. Kawusuke tu. Kawusuka apha. Into endizeleyo ukuba usengumfazi wami. Into ke engingathandayo ukuba ungabuyela ekhaya siphinde sihlale kunye. Ukuba ungajika kwesimo ukuso. Uzele loo nto qha apha. Uchitha ixesha lakho. Ndicela undiyeke tu. Yaqonda uba ndim obhatala irent apha? Zindaba ezo. Ufuna ukuthi ke ngoku nanzi izihlangu zawe qha? Mamela, I'm sorry. Bendingathethi ngolo hlobo uyayijika ngoku wena lento. I-accountants azikwazi uthetha nabantu. Mamela Dora, ndisakuthanda.
yiyo loo nto ndivumele yonke into apha. Ke ngoku mna ndiyithini loo nto bantu? Kodwa ke into ongazuyenza kukutya imali yam olu hlobo. Ndisafuna impahla entsha. Mna ndifuna abantu xa ndihamba phaya bathi nantsiyana intombi kanantsi. Intombi kanantsi? Uyaziva ubuthini? Unamanye amadoda? Ungangixothanga nje. Ndixothwe nguwe kaloku sana. Ndisenzile ikofi. Awunantloni, awunantloni? Mna ndifuna uziphelela ubomi bam. Mamela, sina 9 years sitshatile. Umntana wethu una 8 years. Unomsebenzi ophucukileyo. Yintoni enye oyifunayo? Akho nto endinayo mna abantu. Awuzukuyenza into yoba ndiwuyeke utya imali yam ohlobo. Uzawuthini ke? Uba lo mtshato wethu awusebenzi, ayisekho mos into. Kutheni singadivorce? Masidivorce qha ke. Xolele. Uthini? Uthathe imzi wam ngokufuna uthatha intwana yam? Awusoze! Awusoze! Sibambe mani uphambe. Ndifunayo! Bonisa kanti bantu. Wena bawuphina wambetha ndizakubulala. Mamela doda, uxolo. Nawe sike wa-out of control ngenitheni ke? Hamba mani, hamba! Ithi ngithatha ibhatyi yam ke mani. Uyazi wena bantu ndizakubhomba kakubi! Shut up, kunini uthetha? Zawuxelela wonke umuntu into yoba uyambetha, undigxothe emzini, andiqinisekile into yoba uyadyola. Ufuna ukulwa? Ufuna ukulwa? Sawubona nekhothi. Get out! Get out! Mna ndiyenzile yam indima. Phofu ke kusenokwenzeka ukuba loo ndima ndithetha ngayo lifusi. Mhlawumbi andenzi into ibinokuthi ivuselele uvakalelo kuwe. Ukuba kunjalo ke nceda ungixelele. Ndithetha ke ngendima eloluhlobo. Umphefumlo wakho ndizamile kuwonwabisa. Umzimba wakho ndizamile kuhlasimlisa. Ingqondo yakho ndizamile kuyihlaziya. Amehlo akho nawo ndizamile kuwanelisa. Nditsho neengcinga zakho nazo ndizikhanyisile.
Amathambo akho aphumle, igazi lakho lihlobile, nengqondo yakho idungudele. Ilizwi ndilifunele ungqameko, yintoni na enye ngaba iyafuneka. Mr. Sati's office. Hi, Tembi. Mamela sizanza ukuyela e-ofisini ngokeva. Mhlekazi, ukingxaki besinexhalo fona nje. Yeah, ndiyagoduka straight ndiyolala. Diniwe man. Kulungile mhlekazi. Sobonana ngomso ke. Kukho amakhuni imali malunga ne-audit procedures. Oh, auditing. No, ungawari wena zenza ngomso ufika kwami ofisini. Yeah, fine. Tomorrow morning. Kulungile mhlekazi. Sobonana ngomso. Okay, sharp. Kutheni na unganeli umphefumulo wakho? Kwiminyaka endibe nawe, kuninzi endikufundileyo mna kuwe. Yandinika loo nto ingqondo yokuba iimpawu zokumakha umntu zona zikhona apha kuwe. Ndisoloko ndihleli ndisemlindweni. Amehlo am aza kude adinwe kukujonga enkalweni. Amehlo am anokratyazo kusini mphefumulo wam. Ipaso liyacima kusini na themba lam. Umxhelo uyaphela yini na khubalo lam. Kukaninzi ndikuxelela ezi zinto. Ingqondo yoqaphelo isahleli kusini na. Hello. Yeah, ngicela uthatha noziqhamo kani please. Akekho? Befuna uthatha naye ngamandla bona nje. Uzabuya nini? Okay, ayinamsebenzi. Saphinda nimfonele later. Sure, bye. Ingaba likhondo elililo eli kusini na? Ingaba lisekho ithemba phakathi kwethu? Ukuba likho, themba lini?
mafumani nalakhelayo. Nditheka lokufuna ndizolanda ezi documents zam zawusebenzisa endlini ebusuku. Abantu baphendula apha phakathi. Kodwa into awuzi. Mama. Mnumzane uZathu? Ndim lo. Man Zathu man sinemibuzana nje man malunga nenkosikazi yakho. Nkosikazi yam? Itheni nangoku? Phofu ke phambi basithathe ngaloo nto mata. Ngingafuna into ephungwayo phofu. Hayi inkosi man asinalo ixesha noko. Okay. Khanisho itheni kule game? Ugqibeleni ukumbona. Ugqibeleni ukubona. Ngoba kutheni? Ndithi ugqibeleni ukuba naye. Noba selithuba noko. Ithuba elingakanani mhlekazi? Mhlawumbe iveki, inyanga okanye unyaka. Hayi wena mhlekazi, hayi ngaba ndiyaxoxa ukuba ndingathi kuwe ndikhe ndambona kwezi ntsuku. Phofu ke le mibuzo ingaka ningobani nina? Singaba semthethweni mnumzane uZathu kwaye sifuna ukwazi into yokuba ubuphi ngalemva kwemini. Bendiye kwicricket mzi. Bendiye kwicricket. Ubuye nini ecricketini? Ndivela khona ngoku. Uthethe bushiye phakathi umdlalo? I think mhlekazi undivila ngoba ndithetha nesecretary yam ba kukho nje i-documents ekufana ndizithathe ndiyosebenza ngazo endlini. Man, ukuba phi kwam kunento okwenza nenkosikazi yam? Nomzana uZathu inkosikazi yakho ifunyenwe iswelekile endlini yayo kwaye ibulawe ngokumanyukunyezi. Dora? Inobuya phazama. Lo wam? Lo wakho kanye? Ayikhona. Ndimshiye phi? Khanimini. Khangela napha madoda. Yonke lento niyithethayo ayinjalo. Ngunkosikazi wami lo ndiyamthanda nje. Kwaye ndimshiye ephila pha. Ugqiba ukuthi ngoku akhange umbone. Sisephi kwasibona? Kaloku madoda anitshongo kumba ningamapolisa. Into ethela kaloku beningena into zomzi wami kumuntu ongamaziyo man. Xebe. Thini? Lilo ngqo. Lilo. Kodwa ke niyaphazama man madoda nyani, niyaphazama. Livela phi? Kaloku mandithi kuni, ndithi mhlekazi, ndiyile phayana ke qonda, ndiyomtyelela. Saxambulisana kangoba sihambe singavani. Kuba kaloku ndisithi masiqhawule umtshato. Nixambulisene njani? Xambulisene njani? Ndiyakwazi ke ngofuna ukuthi uDora ngumgama. Ndiyakholwa mani kuye. Kwaye ngumama umntanam. Uyayiqonda loo nto? Uxokela ntoni ke? Kaloku madoda, anitshongo ningamapolisa nje. Zathu, akhule le bhaki. Mamela lapha. Zawuthetha inyani ke ngoku yaqonda? Zawuthetha inyani. Zathu, ndikucela kakuhle. Khulula le bhaki. Madoda ninjani? Aniva kanti nina niva xa kuthwane madoda? Zathu, khawuyikhulule. Ufihla ntoni? Nomzana uZathu. Mandenjeje kuwe. Za kubambela ukungafuna ukubanjwa. Ndikubambele ukuphazamisana nomsebenzi wethu. Khulula le bhaki. Madoda, khulula. Ninjani? Jonga. Hey. Ufihla lento? Mamelani. Ligazi all over you. Jongani madoda. Nditshilo kaloku uba ndiyile nyani phayana. Into yenzekileyo ndithe xa sixambulisana wabetheka edongeni ngempumlo.
waza apha ebemane ngikrwele. Nomzana uZathu manje ukucebise ngoluhlobo. Yonke into oyithethayo ingasetyenziswa Ndithe kuwe njengobungqina. kaloku ndimameleni aniva kanti niva xa kuthiwa nina nini hayi ndithetha nani mamelani apha Inspector ngubantu uZathu lo. Ngangibhukishele yena. Ngaba ntoni itshaji yakhe mhlekazi? Imeda ubulele. Ingaba kho umonakalo wenzekileyo mhlawumbi ube wenzakela apha emzimbeni? Hayi mama, uzakunikazi kwenkcukacha zabuya wena kunika iinkcukacha zakhe. Xa kuthiwa ilizwe sisilo esimlomo umazinyo azizixengeba akuxokwa. Ndizibona ndibanjwa ngalowo mazinyo kanye. Ndiyakubona ukubanjwa kwam. Kodwa eyokufa kukaDora yandinqumla umphefumlo. Basuka bemanci ubomi kum. Bathi apho buhambe khona bayinto endingazange ndiyicinge. Zahlehla izinto zahlehla. Uyazi ukuba ndihlala ndisithi ndiyabaza ubomi. Kwathi kanti ndazi izinto nganye.
okokoko ndaba ngumuntu nje andizange ndicinge ukuba oku kungandehlela. Ukuba kwakunokwazeka ndandinokuthi vuleka mhlaba ndingene ndingcwatywe okomthwa kube kanye. Yinto endiza kuyithini le madoda? Baza kuthini abantu nokwenza kwilizwe apho inkawu ityiwilila imfene isindo ngokugoloza? Ndandinakekile. Eli hlazo liyakuze licime naye ebomini bam. Obu butyala abunokuze buhlanjwe nazilwandle zoMzantsi Afrika ziphelele. Sacha, Nelson Sibilo. Oh, thank you. Uthi ngibani? I-expert kwa-forensic. Hayi uyawazi umsebenzi wakhe. Ndimnikile ihembe kazathu. Sele zenzile ne-blood tests. Very good. Ukuba la blood test ke yaphumba ikhomba uzathu zamvalela ndizilahle ku-district. Ucinga uba umsulwa okanye umbulele? Uyaxoka umbulele man. Man, umbulele uma kunyonyezi. Umbulele kakubi. Akho nto imbi sophinde siyenza apha ngoku. Masihambe. Nyanisile. Simenza athethe inyaniso ukwenzela umsebenzi wethu ungabi mninzi. Hey, Sacha. Uza kuyeka ukuxoka ukhondiko. Usixokisile. Uxokelane mnumzana uzathu. Kungona ndiqonda nje ngokuba ndenze imposiso. Ibe imposiso ke nokubulala umkakho. Ngibulalanga umkakho. Uxokela ntoni manje? Unenxeba nasengalweni? Nditshilo nje ukuba bengenokwazi uthetha ingxaki zomzi wam kwabanye abantu. Ingxaki ezinjani ezo? Into mhlawumbe nonifaka ezintlonini. Ezinjengokunxila. Dad. Uthi umbulala? Ema lento nje. Jonga. Kutheni lento usisokolisa nje? Ngisizokuthuka. Hayi uzisiphukuphuke yazi lonto? Khange nikhanyela nditshilo uba bendiyile nje pha. Kodwa umbulalanga. Ndithe hayi. Kodwa nijijisele. Sixambulisele. Kakhulu, akunjalo? Wemva nje. Wathi waqonda uba mawumbulale ke ngoku. Madoda kutheni ningamameli nje kutheni ningeva? Ndithi kutheni ningamameli lento ndithethayo nje? Ngoba uxokile kwasekuqaleni man. Jonga lenxeba lemela engalweni yakhe. Kuye phela wathatha imela nje. Ebezikhusela. Hey ndoda, mamela. Yeka ukuxoka. Wena ubuzama ukumbulala qha. Ndo ayithethayo lo. Hey, uyabona? Jonga. Umkakho bexexesa? Iyo ke lento ngibuleleyo. Thetha man, thetha. Madoda, anoniphatha olhlobo man, ndifuna igqwetha mina ngoku. Hey, kuphethe thina apha. Uzawuva ngathi into zamagqwetha zizamva. Kukho umiskani apha and uthi ucela ubona umnumzana zathu. Okay. Ungahlala phansi sisi ukhona into zakunceda ne? Ndiyabulela inspector. Okay. Umkakho ugetyengwe emva kwemini. Uboniwe ngabemelwane bakho. Mama khange ndiye pha emva kwemini mina. Ummelwane wakho ukubonile. Ukubonile nangoku nixambulisana estrateni. Kakade sixambulisana ukuthini? Wamrhuqela endlini, wambulala. Ayikhona ndihambile pha. Khawugoduke. Ungayanga nase-ofisini. Into yenzile ukufowunela isecretary yakho wathi uyagoduka. Kuba kaloku ungafuni ukubonwa. Mamelana apha madoda. Bobunye ubuxoko. No, bendiconfused nansi enye into ebiphambili. Kukubulala kaloku. Hayikhona ngibulalanga mntu man. Kodwa uyixokisile isecretary yakho kule game. Mnumzana uzathu. Kuba kaloku unxiba isisuti eofisini yakho wama ke BMW na yonke into oyifunayo ucinga uba siyazi into abantu abafana nawe nabo ngababulali. Bulewe nguwe man. Siyayazi into basizukuyeka thina sakuxhoma. Yasisi, ntoni?
Oh, mhlekazi basisuhleli phaya cela ukubona umnumzana Zathu torhwana. Hayi akanambona tu. Utheni ngenombona nje? Sisi kaloku siyamquestion. Yabona uMr Zathu, akanobulala nentshontsho. Embulela nje umkakhe. Oyena mbulala nikamfumani. Mama. Uthi kuba unayo into ephathekayo nokuthi bengekho. Hayi. Mtsoke. Buti doch, ndiyacela doch. Cela umbone uMr Zathu. Okay. Linda apha. Ndiyabuya ngoku. Ndikuxelele nje kaloku uba ndiye ndatshintsha ingqondo. Khange ndide ndigoduke, ndiye ndaya kwicricket. Ebesithini amanqaku? Angisakhumbuli kahle. Tyhini, hayi Zathu. Awunakuhlela imini yonke ecricketini ubuye ungazinto. Ngisacinga ngomfazi wami bona nje. Ubusoyika kunjani? Bungazi into mawuthini na? Ayikho ubona nje into bengisoyika yona. Into endikhumbulayo ndiye ndafowunela noSiqhawe. Siyayazi loo nto mani. Uyafana nomuntu ongathethanga nix. Tyhini thize. Yintoni ke ngoni ifunayo kanye apha kumadoda? Inyani. Sifuna inyani. Qha. Yema. Tyhini. Ya Zathu. Besiphi kanene? Miskani? Yes. Ndingusajini Mgombeni mani ndimo ophethe lityala likaZathu. Okay. Ungahlala phansi tata. Uthi ufuna ukuthetha naye? Ufuna ukuthetha naye. Uthi beke wakufowunela nje? Ebenifonele, but benuki-lectures. Imini yonke? Ubukhulu becala. Oh. Nawe wamfonela? Ngimfonele. Ekhaya nase-ofisini, kodwa engekho. Hayi bengekho. Unento yokwenza nalo mntu? Andinanto kwenza nobantu. Qha into bendiyifuna unceda umhlobo wam wakudala. Malunga nenkosikazi yakhe? Ewe benengxaki. Akho mntu umaziyo bebephi. Kodwa ulwile nomfazi wakhe. Unenxeba esandleni ende umbulela umfazi wakhe. Naye unenxeba esandleni. Ndilusizi mana kuzombona ngoku. Uzawugwetywa qha uzayifumana. Akho nto ayivumayo? Saxoka. Hayi man, ngikhulule izinto man. Ngathini unxiba izinto? Awukhulule izinsimbi man. Shit. Bona ke khangela man ngawenzela umhlobo wethu man into etyiwayo man. Nekofu ikofu kanye ithi. Right. Akho nto kofu? Akho nto bakuphethe kakuhle? Khona. All right. Cigarette? Hayi animelanga nami ukunikeza izinto man. Nami ngeke ngawabamba abantu bachaya umya ngoba ndiyafana nje nabo. Ndifuna man uba undincede ubhale yonke into, uthathe ixesha lakho, uchaze emva komlo yonke into eyenzekileyo. Apha? Yeah. Emva kokuba silwile, ndithe xa ndiphumayo, wandikhwaza esithi andinokumahlukanisa nonyana wakhe. Andimazi bawabethini, ebengathi uphambene engabambeki. Ndingene endlwini, ndaya kulanda ibhatyi yam, naye walandela. Xoxela kubi ke sana. Akundazi kakuhle. Bengathanga kuwe phuma. Bengathanga kuwe phuma. Uyaphi? Uthi kumfuna idivorce. Uzawudivorcewa ngini ke sana? Uyangiva? Shut up, kunini uthetha? Zawuxelela wonke umuntu into yoba uyangibetha. Undigxothe emzini. Andiqinisekile into yoba uyadyola. Ufuna ukulwa? Ufuna ukulwa? Sawubona nekhothe. Get out! Get out!
Ndiye ndahamba ndikhathazekile. Ndihambe ndaya ecricketini. Ndifonele eofisini ndathi ndiyagoduka. Njengokuba ukukhumbula into yenye nje bisenzeka. Ingqondo yami yayisekudoro bona nje. Ayi uxoka ngathi kufundele mnumzana uZathu. Inyani le ndithethayo. Xoka, umbulele kodwa and andizokuyeka. Ndikuxelela uba inyani nje yeyiphi lo uyifunayo ke ngoku? Nansi ke mna ke into engicinga uba yenzekile. Asuka Ummelwane ukubonile umbetha. Ubufuna ungabonwa esitratweni. Ubungena kumbulelela phandle. Mhlawumbi lo ngcinga ibingekafiki kuwe. Nakuba sendlwini uzamile ukuzilwela. Wabalekela ukuzibulala umntwana abantu. Benomsindo wapenika wambulala waqaqwa ukuba mawenzeni ke ngoku. Nanso ke into yenzekileyo wahamba uyozimela. Hayi man, mina ndahamba ndaye ecricketini man. Ungazi into ibiqhubeka nje ecricketini. Bufuna nje alibi. Iphi ke? Masango, siyaphi? Uyobona umkakho. Ufuna uba uzo-identifya umkakho. Nyemeza ncede mfo wami. Bulele. Wahamba umhlaba omde kakhulu ukusiphathela indaba zokuhlungu. Ewe malume, le nto ingundaba mlonyeni. Yile nto ndiqondile into yoba mandizizise ezi ndaba ngokwam. Ewe kaloku sikude thina kumaphephandaba. Eyona ngxaki yam ngunyana lo wakhe. Hayi wena ndizohamba ndiye kootishara ndiyokubaxelela. Kaloku iindaba ziyawoyika umbethe. Akangombulali ubantu malume. Ndiyayazi loo nto. Eyi, kwakufuneka into yoba ndenze konke nakumkhuba kuyo yonke le nto. Uzumxelela uba unyana wakhe wonwabile kwaye akufuneka yazi uba umamakhe sewasweleka. Hayi, uyakuyivuyela loo nto. Ndinento ethi kuba angazange aye edolophini kangengene kuyo yonke le nto. Professor, uqinisekile uba awufuni liphunga? Hayi, enkosi andingabulela. Kufuneka ndibalekile wena kamsinyane. Akhange bandivumele ngelaa xesha bendipha uba mandimbone ubantu. Ndifune uzama kwakhona. Iyalifuna uncedo lwantu. Tata, ingathi undoda iphela ngexelelo. Hayi, andiqondi. Loo nto ifanele ubantu. Tata, bikwa ngubantu ngokwakhe okhetha into yoba makazise undoda phela apha azohlala nathi. Ngoku masithini? Nkosikazi, asikwazi uyenza nje loo nto. Asinako ukhetha icala. Asiyazi into eqhubeke pha. Kwaye noDora uswelekile. Akho nto sinoyitshintsha kuloo nto. Inhlungu yam kuyo yonke le nto tata kuba umntana lo uzakhula yena ingenanina. Ubantu umdala unakho umelana neengxaki neengxingoko zehlabathi. Nithini kodwa ngomntana? Hayi, ubantu sengumntana kuwo. Ndikhumbule semncinci apha kule venkile. Ekhulela apha ebala yonke igrocery yam. Enze neaccount zam. Engumntana okrelekrele kakhulu. Tata, lo bantu uthetha ngayo waguquka tu. Waguquka kwaphela ngenxa yedolophu ekunye nalaa nkosikazi yakho isisicagogo. Abayazi into mabayenze. Imvelaphi yabo abayazi. Amasiko nezithethe bawalahla kwichibi lokulibala. Abayazi into babayenze. Imali banayo intarhantarha. Zizindlu ngathi ngamabhoto okrike. Zimoto babaleka ngeminyobo khangela kodwa yonke loo nto ayithethi into kubo basoko benesirhorho okwendlula mthi intamo zinde khangela. Sithini ke tata? Uyayibona tata le nto ndihlala ndikuxelela yona into yoba imfundo yingozi. Uyayibona into eyenzayo imfundo ebantwaneni bethu? Baxakekile, balahlekile. Hayi khona anti.
andivumi. Siphila kamnandi nje kobubomi kungenxa yale mfundo. Akhange siwalahla amasiko nezithethe ethu ngenxa yale mfundo. Hayi khona. Singaba nazo ezi degrees zethu. Sifunde sibe nayo ke lo minyobo uthetha ngayo yemoto. Kodwa singakhange siwagcina amasiko nezithethe. Asinto yanto. Hayi ke nina professor isenini kodwa hayi uDora. Amngene enhloko. Uyabona ngoku ndixubile. Ndimdala ndingakanje ndiqubila apha enhloko. Ndiqolele ukufa ndilihlwempu kunokuba ndizenze into engeyiyo. Anti ndiqinisekile ubantu emthathile nje umntana akho omzisa apha kuni. Kungenxa into bani ufuna bambe agcine namasiko nezithethe. Nantso ke into endifuna uyiva. Hayi mandishiye bethu nani. Kudala noko ndakudala sindiyabaleka. Wena utheka ngumhlobo wena. Wena umxelele ke ubantu kuba unyana wonwabile. Hayi wena uyabona ntombi umtyholi usilinga ngendlela. Kodwa ke simbekile naye emthandazweni wethu. Umxele bangalahli ithemba. Hayi kulungile malomnda kwenza njalo. Siyabalekile. Kulungile ntombi. Ubani lo? Hayi usisi nje wasedorobheni nyana. Yamazi mama notata. Hayi kamazwe isihlonyo nyongo. Phela kumhlobo omkhulu katata akho lo wa. Bese ukusixelela indaba ezulusizi ekufuneka nawe uzazile mntana. Hayi nothi ngoku nkosikazi. Hayi ngoku. Tata. Khawundiyeke ke nibe ngutata komzuzwana. Phela mntanami. Uyakhumbula ndikuxelela ngezulu. Noba ukhona otata omkhulu abahleli khona kunye nomdali wethu. Wawuthe indawo enhle. Ke ndiyavuya ke ndoda usayikhumbula lonto. Uyabona ke mntanami umama wakho uye wadinga wahamba uphumla phaya phezulu ezulwini. Apho ke ahleli khona kunye noba omkhulu bethu. Usilindile phaya ukuba thina masisuke apha sihambe siye kuye. Uyabona mntanami sonke njengoba silapha emhlabeni nje lisawufika ixesha lethu sawuhamba nathi sokuphumla njengomamakho. Kodwa njengoba ehleli phaya nje ndiqinisekile into ba uyakukhumbula mntanami. Nathi siyamkhumbula. Uyabona ke ngokusuka ngoku uzawuhlala nathi apha kweli khaya. Ube ngumntana wethu. Linda utatakho ade abuye mntanami. Akukho nto mntanami. Uyabona sizakuthanda njengoba umama wakho bekuthanda. Ngikuphe ndimbone. Sukhathazeka nkosikazi. Izani sihambe siye nendlini sifumane into yokutya. Izani. Ungafoni. Yaman, uthatha ukuthini bakakho? Uzawubuya nini ke? Hayi, kulungile ke. Zawunika umzuzwana udibane nayo Zathu. Ndiyabulela Sajeni. Inspector, Zanathi. Bantu. Hayi Nozi. Ndiyavuya ukubona wena wethu. Bendike ndeza bona nje xa bandivumela baningene. Yaman, xesha sinalo andilazi lingakanani na. Endigqiba ufuna kuthiwa ilagqwetha likho le-overseas andazi mazawuthini ngoku. Suba nengxaki wena. Safuna umuntu phaa kwi-legal department yethu. Yantle loo nto. Yazi ngoku into ezakwenza kuzafuneka ndiorganize i-power of attorney uzoba ne-access kwi-account yam ke ngokwena. Mamela man,
Andimbulalanga uDora bantu manje. ndiyayazi loo nto umbulelanga udora sazama kangangoboni nakho kuzawulunga wena Eyi, naxhala lonyana wam bona nje. ndiyile kumele umuvuyisile uthi uzawumjonga umfana Yandleke ngokuloo nto. Xesha liphelile ngoku. Inspector. bantu ungaxhali wena ndinayo ingqongqo endiyaziyo Oh. yonke into izawulunga ungatyhafi bantu ungakulinga utyhafi I'm behind you all the way abinaxhala Oh, Professor, sawukhona. Unjani? isikhona wethu akho nto ngaphandle nje kale nto kabantu iyandihlupha bona nje Inzima nyane ke lonto, ngakumbi ingumuntu omqhelileyo. Naliphi na ityala lokubulala linobuzaza. ndiyabulela wethu ngoncedo lwakho Ndiwucingisisile lo mbandela. Sele khona umuntu endithethe naye, angafika nangawuphi na umzuzu. usebenzile prof Eligqwetha ndithetha ngalo liphuma kwezi zandla. Unazo indawo ezixekekayo kodwa ubukhali. Akawunqeni umlo kwaye ndimthembile. Uwaqhelile amadabi asenkundleni kwaye indoda exhathisayo. hayi ndifuna umuntu onjalo kanye professor Ndiqinisekile miskani indoda lendithetha ngayo. Naxa ndingenakumenza umhlobo wam, asimuntu ndingathandayo ukuba abe lutshaba. ndiyayiqonda loo nto yazi kokubomi siphila kubo ngamanye amaxesha kuyanyanzeleka into yobana Oh, sele lapha. Hayi, Jolela Professor. Professor Kani mani kwazise kumnumzana uJolela. Mnumzana uJolela nguprofessor Kani lo. Sakunishiyani Kennedy banisa inhloko. Dine class endinayo ngalomzuzu. Akulungile professor. Molo professor. Professor. Lo mcimbi ufuna imali. ewe Ityala lokubulala ngaphelela enkundleni ephakamileyo. Yaya ke advocates siyabiza. imali asiyongxaki kum Good. Funa ndidibana naye lo mfo. Andithi uvalelwe. usisemapoliseni Ndifunde emaphepheni lento. Ngokwengxelo emaphephandaba. Lo mfo unetyala. anditsho kodwa Awufuna ndiuchophela lo mcimbi. Kwawufuna ukundibethe ngedeposit. Emva koko ndakufaka ibail application. Coach. Ndike nimbone kwi-family court. Unonto okwenza kwiintsaphana eziphetheke kabuhlungu. Kodwa ngiqonda uba khwinto phakathi kwabo babini. Kodwa namsebenzi sigqibile le case. Ya, umbulela umfazi wakhe nawo. Kodwa uzuqonda. Baza kufuna ibail lapha. Unotshe. Ndizawuqinisekisa into obuhlala etrongweni ubomi bakhe bonke. Sozalibona iphandle. Ukufika kukaNoziqhamo kwabangathi kukuhlaba kwelitha kwintsunguzi yehlathi lakhula ithemba ngaphakathi kum, ingakumbi xa ndingalilinda ndingaphandle ityala. Into endandingayazi yeyokuba kuthi kanti uSathana unamandla. Sizama ukubhala nje, kwelinye icala yena uyacima.